I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet, wa da em ka wi ka kynthai kawa da phah su ya uwi u nongrwai u wa pawnam bha, u wa tip i kam u Chris Brown, haduh 20 million dollar, hei wa lada pynkylla i ka cha ka poisa India da poi ko haduh 150 crore 9 lak 30 hajar tyngka. Deiwa kamwa da em kti u wow pyndih drug wei wow slait bor ya ka hajrong lieng. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki nongrwai u wa pawnam bha hapoh pyrthai u wa tip i kam u Chris Brown, da chah su u haduh 20 million dollar, hei wa lada pynkylla i ka cha ka poisa India da poi ko haduh 150 crore 9 lak 30 hajar tyngka, ha ka wi ka kynthai deiwa ong wa da pynmuai drug, dep tæ slait bor u ka hajrong ka lieng sport namo ka yacht. Kati ka kynthai kawa tip kam ka Jane Doe, kawa phah su ya u Chris Brown, da kam kawa itæ i jia waroh da jia i hajrong ka wi ka lieng ha Miami, ha yung yong uwi u nongrwai u wa khut ki kam u P Diddy, hei wa i pyrtuit sakhiat yong u toh u Sean J Combs. Wei itæ i jia waroh da jia i ha ka 30 tarik yong u bnai wa 12 yong u snem 2020. Ka complaint da ong ko wa kati ka kynthai da chah khut sniawbha namo da chah invite ko cha kati ka lieng ha u paralok chynrang u wym tip mit, u wa ya party lang wa u Combs wa u Chris Brown. Wei da video call ki ya ka na ka FaceTime, heipor wa wan ko cha Miami. Kati ka kynthai kawa ong wa ka toh kawa stad bha u chat u rwai wei u leh model, kawa na Los Angeles, da kam kawa u Chris Brown da chim u ya ka phone na u paralok ko heipor wa leh video call u ya ka, dep tæ ong u wa jooh ap bha u ya ki sur yong ka, wei kwah u wow wan syndon ko cha yung yong u Diddy wa em ha Star Island. Mynda poi kati ka kynthai ha kati ka lieng, u Chris Brown da e u ya ka da i drink iwa da dep pynkhleh u ha kamra chah ja. Wei da e yumut u ya ka hei wow sdang ya ka career yong ka ha ka music industry. Hadien wa da theh drinks biang u Chris Brown ya ka ha ka sien wa ar, kati ka kynthai da ong ko wa da sdang ko wow sniaw phær, wei wow sniaw tlot syndet syndet, wei hadien neitæ da tlot ko, wei ym neh de ko u chong. Kamtæ da pynthiah u Chris Brown ka ha i thaw thiah wa em hapoh kati ka lieng. Kati ka kynthai kawa sap du ka bikini da mut ko wow mih neitæ, tangwa ym chah u Chris Brown, wei da rah dep tæ noh u ka ha thaw thiah, dep tæ sdang u ka wow kiss. U Chris Brown ym em de u sangeh ne ap u yeiwa ong kati ka kynthai ya u, wow dam u leh ya ka kamtæ, heipor wa slait bor u ka. Ka complaint da ong ko leh wa u Chris Brown da leh pynsmat u yeitæ i kam, dep tæ jom u, dep tæ ong u ya kawa da dep u. Kati ka kynthai da ong ko leh, wa kam mynstep ne da text biang u Chris Brown ya ka, dep tæ ong u wa dam u ait waraw ha katu ka sngi, wei da maliñ lut u yeiwa leh u ya ka. Ym kynmoo de u wa thiah lang u wa ka ne ym em, kamtæ da phah dih dawai u ya ka, yow lait ko u pun khon. Hei wa kati ka kynthai da dep ko wow dih. Kati ka kynthai da khana ko leh wa da yoo ko u u Chris Brown sa ar sien ha katu ka por lyiur wa da dep. Hadien wa da dep khut sniawbha u ya ka cha yung studio yong u iwa em ha Tarzana, California, yow ap ya i sur wa thymme yong u. Heipor wa lai ar sien ko u Chris Brown da kylli biang u ya kawa la dang kwah ko u lai cha thaw thiah yong u, tangwa mynda kyntait ko, da chrai u ya ka haphrang kiwi, deiwa ong wa ym ye ko u man artist da lei lei leh, kat ym pu bien ko u leh yeiwa em kam. Kamtæ kati ka kynthai da lai ko cha ka aiñ dep tæ phah su ko u 20 million dollar. Tangwa neiliang u Chris Brown da ong u ha ka Instagram story yong u ha katu ka sngi Thursday wa da dep, deiwa booh lang wa ka blue head emoji, iwa mut wa thok. Wei da ong u leh wa man ki por wa mut u u pynmih sur thymme, da ya leh ki bru wow thok wow chukor, wei wow pynkit pap ya u, khnang wa yow pyndik ki album wa thymme yong u. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut i, khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hi ktien Pnar. Khublei chibun.